Pärt Uusberg, igaviku tuules. Sõnad Kristjan Jaak Peterson, Juhan Liiv, Eesti rahvaluule. Juhatab Pärt Uusberg. Tere kõigile! Tere lapsed! Kõik lapsed, palun vaadake kogu aeg hästi täpselt mind ja laulge kogu südamest. Laulge nii, et helivõimendust pole teile vajagi ja kõik kuulevad. Kas siis selle maa
juhatas Pärt Uusberg. Palju õnne laulupeo debüüdi puhul!